Ассаламу гӀалайкум. Радакь рахъиндал как ахӀун лъугӀизегӀан кваназе бегьулищ, гьединан кӀал ккуни малъулищ? Малъуларо кӀал, доб как ахӀи ккола, рогьун буго, какил заман щун буго, нужеца квин къайил ахӀулеб жо ккола как. Аллагьу акбаралъул алип рагӀарабго кӀалдиб бугеб жо къватӀиб тузе ккола, эхе биччазе бегьуларо. Мукъулукъалъул хӀи бахъулеб вахтун гӀодобехун анани, кӀал хвезабула, гьес гьеб кӀал бецӀизе ккола. Амма цо-цо жамагӀаталъ хӀукму гьабулеб буго, гӀадамаздила гъодинан, как ахӀун бахъинегӀан кваналел ругила гӀадамал, гъозда бичӀчӀизабунги кӀоларила, как ахӀун бахъинегӀана замана, цо щуго минут, нилъеца хекко ахӀизинила как. Доб хекко ахӀизеги бегьуларо. Доб хекко ахӀулеб букӀин лъани, доб рогьинегӀан кваназе бегьула. Рогьун хадуб ахӀулеб как, как рогьун хадуб гуро ахӀуларо. Как буго заман щвана ахӀулеб жо. Рогьана ахӀулеб жо рогьалил как буго. Къалъана ахӀулеб жо къалъул как буго. Жиб-жиб как буго, какил заман щун буго абун ахӀулеб жо. Какил аввалалда кӀал кколев чияс квин къазе ккола. Значит, гъоб кӀал биччаялъул, маркӀачӀу какил ахӀиялъул. АхӀиялъул, букӀина, маркӀачӀу какил ахӀиялъул Аллагьу акбар абизе байбихьарабго, гьес цин как ахӀун бахъинегӀан, цинги щуго хин кваназе бегьула. Щайгурелъул, заман щун букӀун хадуб гуро как ахӀуларо, как ахӀун бахъинегӀан кӀал биххизе чӀезе кколаро. Ну, лъикӀаб буго, как ахӀиде жавабги гьабун, цинги дугӀаги гьабун, цинги хадуб, цинги гьанжи паракъат берцинго, цинги кӀал биччазе холей гьечӀелъул чи. Ну, холел чагӀи ругони, щибха нилъеца гъозда гьабилеб? Ну, кӀал биччазе бегьула, маркӀачӀу как ахӀи аввалалда кӀал биччазе бегьула, рогьалил какил ахӀиялъул аввалалда кӀал чӀезабизе ккола. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.